Uned 23, Sgwrs 1, Unit 23, Sgwrs 1. Elan, pryd wyt ti'n mynd i'r gwaith? Mari. Dwi'n mynd ar ôl cinio. Elan, faint o'r gloch? Mari. Tua 1:45. Mae'r sesiwn yn dechrau am 1:45. Wyt ti'n gweithio heddiw? Elan, ydw, ond dwi ddim yn gallu dod am 1:45. Dwi'n gorffen y wers nofio am 1/2 awr wedi 1. Mari. Dim ots, rwyt ti'n gallu dod mewn tacsi. Iawn. Gwela i ti yn y gwaith. Hwyl fawr. Hwyl.